Ih hnoi dorh mbuo mangc taux nyei Ging-Sou gorngv taux se Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Ziouv Tin-Hungh tov Ziouv dorh mbuo, waan mbuo, koi mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv daaih lorz zipv Ziouv yiem seix zaangc bun mbuo nyei maengc haih horpc nyei Ziouv nyei eix, Ziouv nyei oix buatc nyei. Zorqv daaih hnamv taux yiem Meiv Guoqv deic-bung, weic haaix diuc mbuo mangc wuov America nyei flag naaiv oc, longc zorqv norm eagle haic jienv an jienv naaic. Aeqv, weic haaix diuc mbuo zorqv mangc mbuo America nyei hungh ninh nyei presidential seal maaih jienv eagle yiem jienv wuov? Jangx America yiem zinh ndaangc seix zaangc zaah jiez gorn nyei naaiv mangc bald eagle, domh jaangv. Mbuo mienh gorngv domh jaangv mv maaih lengc oc, domh jaangv. Maaih deix zinh ndaangc domh jaangv zorqv janx dorn nor, nyungc maaih deix zanc domh jaangv yiem nqorngv baeqc nyungc wuov. Wuov nyungc wuov naaic, wuov nyungc wuov vulture. Aeqv, nyungc domh jaangv ganh nyungc maaih i nyungc nyei. Mangc taux lorqc mbuo gorngv weic haaix diuc Meiv Guoqv domh deic-bung genv naaiv norm norqc ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv longx, ndongc naaiv henv, ndaatv ndongc naaiv ndaauv, daaih an jienv mbuo nyei domh guoqv nyei geh. Lorqc gorngv norm eix leiz, norm jangx-hoc fai norm eix leiz, bun mbuo bieqc taux hnamv taux gorngv domh deic-bung naaiv zuqc maaih longx nyei banh zeic gunv jienv. Eagle nyei m'zing mangc duqv henv, mangc duqv go, lorqc gorngv mangc duqv 2 mai nyei dorngx. Yiem wuov ngaanc mbaengx gu'nguaaic ndaaix hlang yaac ga'ndiev ndoqv ndaaix haaix buatc mbiauz naaic ninh mangc njiec ninh daaih ndaix baeng zaqc nyei gengh mingh zorqv. Ninh yaac haih bungx hnyouv, hnyouv dingc, hnyouv henv. Bungx hnyouv gorngv ninh yaang jienv ndaatv mv zuqc zanc-zanc hnangv ndaatv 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 ndaix mv baac yaang jienv bun nziaaux saengx jienv ninh. Eagle soaring, saengx jienv ninh hnangv nor mingh hnangv, bungx hnyouv, hnyouv dingc. Weic zuqc mv deix lorqc mbuo zaah mangc norm norqc nyei fiem-fingx longx haic. Aeqv, lorqc mbuo zorqv jangx jienv an jienv naaiv caux America da'haanx, America nyei guoqv, America nyei hungh. Norm norqc nyei eix leiz longx haic zuqc hnangv nor, cingx daaih maaih banh zeic zoux duqv cuotv, zoux duqv ziangx gong horpc zoux nyei. Lorqc mbuo zaah mangc gorngv norm norqc, nyungc norqc nyei eix leiz yiem seix zaangc se gorngv lorqc mbuo hnangv mbuo mienh lamh dorng jaa norqc, lamh dorng jaa naaic jangx gorngv mating. Norqc nyeiz naaic ninh ziouc guai nyei. Se gorngv ninh m'nqorngv yaac guai, hnamv duqv tong nyei. Se gorngv ninh oix dorng jaa caux norqc gouv norqc gorngx, ninh zorqv ndaam jienv biaav, ndaix faaux hlang nyei jiex wuov ngaanc, bungx diuh biaav ndortv njiec mangc gaax nor norqc gorngx fai norqc gouv fai norqc nqox oc, haih bietv duqv ninh longc zoux auv fai nyungc. Bungx diuh biaav njiec, diuh diuh njiec mangc gaax norqc gouv haih ndaix jienv mingh zorqv duqv hingh hingh. Lorqc zaah mangc gorngv se gorngv norqc gouv zorqv mv hingh nor, m'deix norm norqc naaic nzengc mv gapv doic. Mv baac norqc nyeiz samx mangc gorngv norm norqc gouv maaih banh zeic nyei zoux duqv cuotv luonh haaix nyungc zoux duqv ziangx nyei, henv nyei nor ninh zorqv duqv ninh, ninh bungx ndortv seix wuov dauh mangc gaax wuov dauh zorqv duqv nor ninh mbuo nzengc buatc gapv jienv doic nyei. Norqc nyei fiem-fingx nyungc norqc fiem-fingx lorqc mangc ceix lorqc mbuo fu'jueiv, ceix lorqc mbuo norqc dorn. Ndaauc cuotv jaux daaih jiez gorn ceix lorqc mbuo lauz yiem nyungc norqc yiem duqv 70 hnyangx lorqc gorngv. Aeqv, lauz naaic mangc jienv mangc jienv hnangv lorqc yiem yietc seix naaic maaih deix naaic zungv 8 feet fai jangv gauh hlo gau. Norqc lauz lorqc zoux jienv ceix jienv bun lorqc mbuo norqc dorn norqc jaux yungz cuotv daaih ndaauc cuotv daaih, cuotv dorn daaih. Taux ziangh hoc oix zuqc maaih banh zeic zuqc cuotv mingh zoux ninh ganh nyei. Zorqv ga'naaiv laic nyei cipv cipv jienv norqc yiem jienv, zoux zoux zuqc ndaix cuotv mi'aqv. Buatc nyungc norqc nyei fiem-fingx longx, nyungc norqc nyei banh zeic longx, nyungc norqc yaac mangc duqv tong gong nyei nyungc horngh oix zuqc zoux nyei jauv mangc duqv tong, mangc duqv go, mangc duqv mengh. Zorqv daaih mbuo Meiv Guoqv zuqc zorqv naaiv norm norqc an jienv mbuo nyei Meiv Guoqv nyei geh gu'nguaaic benx yietc norm jangx-hoc gorngv mbuo Meiv Guoqv mienh fai bieiv oix zuqc maaih nyungc banh zeic. Se gorngv mbuo zorqv naaiv daaih hnamv taux yiem naaiv, ninh mbuo yaac gorngv nyungc norqc nyei gouv gorngv ninh yiem taux 40, 30 hnyangx, ninh nyei norqc nzuih fai ndoqv mbikv wuov, naaiv norm dorngx naaic ndor jienv mingh maiv henv. Ninh nyei hnyouv yaac ndorngv jienv mingh, mau jienv mingh, ngaengc fai mv yaauc, ndaatv yaac loz jienv mingh. Ninh mbuo gouv gorngv taux naaiv norm ziangh hoc ninh ndaix faaux yiem mbaengx hlang nyei liuz, zorqv ninh nyei norqc nyei mbikv, norqc nyei nzuih, mborqv la'bieiv mbaengx, mborqv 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 ndutv mingh siang cuotv daaih. Zorqv ninh talon, ninh nyei hnyouv mv benx, mborqv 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 ndutv mingh dingc hnoi siang cuotv daaih. Ndaatv mv benx, baeng baeng guangc siang-ndaatv cuotv daaih. Yiem naaic i biaa hlaax ziangh hoc ninh rebirthing process, ego rebirthing process gorngv gouv daaih nor. Aengx zuqc taux ninh yietc zungv siang nzengc daaih aengx tipv mingh duqv 30 hnyangx fai 40 hnyangx duqv 70 hnyangx. Ninh mbuo gorngv America mbuo mangc ndau ndie ninh nyei study yiem ego fai gorngv taux nyungc ga'naaiv norqc nyei. Oix aengx maaih lauh oix duqv longx, oix zuqc goiv yienc loz nyei, mv benx nyei, waaic nyei, mv zoux gong nyei wuov deix zorqv guangc benx siang daaih benx aengx tengx ninh mbuo aengx borqv jienv mingh nyungc. Mbuo zorqv mangc taux naaiv yaac buatc naaiv norqc nyei banh zeic ndongc naaiv longx hnangv se gorngv zorqv ndau nzuh wuov, wuonx jienv ndau longh gu'nyuoz ninh daaih daic zungv maiv oix dongz bun mbuo mangc hnangv. Ninh maiv oix yiem yietc deix nyungc dorngx. Wuonx jienv, nyauv jienv, ndoh jienv ninh mv haih yiem dongh ninh yietc zungv ninh maengc haih duqv dunh yunh, haih duqv ndaix jiex mingh nyei gu'nguaaic, mangc ziex diuc ziex nyungc nyei. Zorqv daaih hnamv norm dorngx, mbuo mienh, Giduc mienh fai mienh yiem naaiv seix zaangc, hnamv mangc gaax mbuo ganh oc, maaih ziex nzunc mbuo nyei zungv horpc zuqc zoux duqv ziex nyungc ndongc haaix longx, njang-laangc Ziouv nyei mbuox zungv horpc zuqc mbuo nyei lingh wuonh ndongc haaix henv ndongc haaix, zungv horpc zuqc maaih banh zeic ndongc naaiv longx zoux taan, zoux njang-laangc Ziouv nyei mengh, Ziouv nyei gong jangv jienv mingh. Mv baac nzunc baav mbuo ganh zorqv mbuo ganh dapv jienv mbuo nyei longh, maiv haih henv, maiv haih hlo faaux. Mbuo dapv fai mienh dapv, zorqv mbuo dapv jienv longh hnangv, mbuo zorqv norqc dapv jienv longh wuov daaih daic yiem jienv ndau hnangv, haih zoux nyei gong mbuo maiv zoux oc. Zorqv daaih hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei, yiem mbuo ganh nyei seix zaangc, yiem mbuo ganh nyei maengc, maaih banh zeic, Ziouv nyei bou, Ziouv nyei gong haih zoux ziex nyungc, mv baac mbuo zorqv mbuo ganh ndoh jienv weic mbuo nyei eix, mbuo oix nyei jauv, fai hnangv janx nor zorqv norqc dapv jienv longh, horpc zuqc ndaix ndongc haaix henv yaac mv duqv ndaix, horpc zuqc zoux ninh gong ndongc wuov longx yaac mv duqv zoux nyungc. Mbuo juangc jienv mangc gaax yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Yiem seix zaangc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hnangv nor ceix dorh mbuo ganh. Dongh mbuo maaih nyei banh zeic, Ziouv bun nyei zingh nyeic, Ziouv bun nyei qaqv, Ziouv bun nyei za'eix, horpc zuqc longc duqv ndongc haaix longx, mbuo zuqc hnangv haaix nor se daaih haih duqv longc duqv taux ndongc wuov haih njang-laangc Ziouv nyei mbuox nyungc. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. The book of Hebrew, chapter 12, verse 1 to 3. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaiv camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaiv diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic, meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv. Mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, dor-ziec meih Ziouv ziux goux jienv bun yie mbuo yietc zungv ih hnoi gapv jienv nyei naaiv, baaux ceng meih Ziouv, tov meih Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo hnyouv, tov meih Ziouv Tin-Hungh zorc yie mbuo hnyouv, tov meih Ziouv Tin-Hungh nanv zorc yie mbuo maengc puix meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex aac, ih hnoi mv deix Ging-Sou meih Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo bieqc hnyouv, meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc, meih Ziouv Tin-Hungh yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo maengc, tengx yie mbuo haih maaih banh zeic, haih diev duqv kouv, haih zoux diev duqv nyaiv, haih diev duqv nyungc horngh, weic bun yie mbuo buangh nyei mingh duqv taux yie mbuo horpc zoux nyei gong yiem njang-laangc. Meih Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex aac, tov meih Ziouv ganh dorh yie mbuo mengh baeqc mv deix, yie mbuo koi norm ziangh hoc dengv meih Ziouv Yesu nyei cing-nzengc mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh mbuo mangc taux, jangx taux mv deix Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnamv taux yiem mbuo maengc, yiem seix zaangc maaih ziex nyungc dongh haih nyauv mbuo, haih ndoh mbuo, haih gunv jienv mbuo, mv bun mbuo mv haih yiem horpc mbuo nyei maengc, haih zoux duqv cuotv dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, benx Ziouv nyei bou zoux nyei gong. Maaih ziex nyungc ziex diuc jauv daaih ndoh jienv mbuo yaac maiv banh zeic zoux. Maaih ziex nyungc ziex diuc jauv, ziex nzunc mbuo mangc nyei, mbuo buatc nyei, oix yiem mbuo nyei eix cuotv daaih. Mbuo mangc nyei, mbuo buatc nyei, oix yiem naaiv seix zaangc nyei jauv-louc. Maaih ziex nzunc mbuo mangc nyei mbuo buatc nyei se mv zeiz hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei buatc nyei, hnangv Ziouv oix bun mbuo buatc nyei oc. Mv maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo buatc horpc zuqc Ziouv nyei eix hnangv haaix mbuo hnangv nor buatc wuov. Tengx mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Giduc Yesu se mbuo nyei kuv nyutc zeiv, kuv eix leiz, diev kouv, diev ging-borqc, diev ziex nyungc yiem zuiz-mienh mbu'ndongx qangx, weic oix zoux ziangx gong bun mbuo lamh hnamv maaih lamh kaux nyei. Ziouv tengx jangx jienv bun mbuo yiem mbuo maengc seix zaangc mangc mingh orqc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maaih haaix nyungc, Janx waac gorngv entangle, ndoh jienv nyauv jienv mbuo hnangv diuh hlang mba'mbiauz hlang lorqc jienv lorqc deix nor, mv mengh baeqc aqv. Zorqv jienv mbuo zoux jienv bun mbuo mv maaih qaqv aqv. Tengx jienv mbuo benx bungx nqoi nyei mienh yaac mv hnangv bungx nqoi mienh ndoh jienv yiem jienv wuov. Zorqv mv deix, zorqv guangc nqoi tengx mbuo haih gan duqv horpc Ziouv, maaih qaqv gan duqv Ziouv Tin-Hungh mingh duqv taux dorngx. Laengz zingh Ziouv. Maaih qaqv bun mbuo haih zoux dongh mbuo horpc zoux nyei nyungc. Janx waac gorngv, Therefore, since we are surrounded by great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and the sins that easily entangles. Let us run with perseverance and race to make out for all of us. Ziex diuc mbuo zorqv daaih hnamv, mangc Meiv Guoqv zorqv norm norqc nyei banh zeic ndongc haaix longx, mv baac mbuo zorqv daaih hnamv maaih ziex nyungc hnangv se gorngv dapv jienv longh nor gengh maiv haih dongz aqv. Mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei longh haaix nyungc, mbuo dapv mbuo ganh haaix nyungc longx, maaih haaix nyungc jauv zorqv daaih mbuo ganh zoux daaih ndoh jienv mbuo ganh. Yiem maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc haih zoux duqv ziangx, mv baac mbuo mv maaih qaqv zoux weic haaix diuc? Maaih ziex nzunc mbuo haih zoux yaangh duqv horpc nyei, mv baac mv haih yaangh diuh jauv weic haaix diuc? Haaix nyungc ndoh jienv mbuo maiv haih hlo, nyanv nyei yiem mbuo nyei lingh wuonh, nyanv nyei yiem mbuo nyei maengc. Ziex diuc, ziex norm ziangh hoc mbuo duqv buangh zuqc za'gengh aqc nyei, za'gengh kouv nyei, mv baac mbuo mangc gorngv zuqc za'gengh zorqv guangc nzengc dongh la'nyauv jauv, zorqv guangc nzengc waaic jauv, zorqv guangc nzengc orqv nyei jauv. Mv duqv bun zoux dieh nyungc ga'naaiv nyei nouh, dongh ndoh jienv mbuo mv haih hlo nyei wuov. Maaih haaix nyungc mbuo zoux ninh nyei nouh? Mbuo zorqv hnangv maaih ziex jangx fai maaih ziex nzunc mbuo haiz taux longc nyaanh, hnamv nyaanh, oix duqv nyaanh camv. Maaih ziex nzunc mbuo zoux benx nyaanh nyei nouh. Mbuo bun mbuo nyei hnyouv oix nyaanh daaih ndoh jienv mbuo, dorh jienv mbuo, gunv jienv mbuo. Nzunc baav mbuo maaih nyaanh ndongc haaix camv, mv baac mbuo siemv duqv longc deix nyaanh, nyaanh ndoh jienv mbuo. Nzunc baav mbuo mauv nyei, mauv nyaanh, oix longc nyaanh daaih mauv nyei jauv-louc yaac ndoh jienv mbuo. Se gorngv mbuo haih longc nor, mbuo longc nyaanh, mv zeiz nyaanh longc mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc laaix nyaanh ndoh jienv mbuo, mbuo mv haih dongz, mbuo mv maaih qaqv. Mbuo mv maaih qaqv fu-sux, mbuo mv maaih qaqv zoux haaix nyungc, mbuo kungx leih go, leih go, leih go jienv mingh weic zuqc mbuo zunc jienv nyaanh mingh. Mbuo nyei maengc, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo maaih nyei, naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo zorqv mbuo oix nyei jauv daaih hnamv mangc gaax, naaiv yietc norm eix leiz. Maaih ziex nyungc mbuo ziex dauh mbuo ganh maaih yietc dauh mbuo nyei eix leiz dongh daaih ndoh jienv mbuo nyungc wuov. Yie jangx zuqc wuov zanc, haaix jangx gorngv zuqc nor, nyei ceng youz ninh gorngv, nyaanh mv baac nzauh nyei. Mbuo maaih deix mienh nzauh mv maaih nyaanh, nyaanh mv baac nzauh nyei. Maaih ziex kuaaiv nyaanh baeqv lorz mv duqv kuv Ziouv dorngx yiem, yietv bieqc zuqc cuotv mi'aqv, yietv bieqc zuqc cuotv mi'aqv. Ninh gorngv jauv hnangv daaih nziex mbuo longc nyaanh haaix nyungc baac oc. Nyaanh mv baac yietv bieqc hnangv cuotv mi'aqv, yietv bieqc cuotv. Se gorngv mbuo bun nyaanh ndoh jienv mbuo, mbuo kungx mangc jienv mingh nyauv, mbuo mv zeiz la'guaih lorz duqv nyaanh nyei jauv daaih, mv zeiz horpc duqv nyei nyaanh nyei jauv daaih, mv baac ninh za'gengh hnangv nor buangh nyei, weic zuqc hungh hec daaih nyei hungh hec cuotv. Mv baac maaih deix ninh gorngv, nyaanh baeqv lorz duqv Ziouv longx haic, weic zuqc bieqc wuov Ziouv mingh yiem jienv za'gengh mv zuqc suiv biauv dorngx. Se gorngv mbuo zorqv mv baeqv nyaanh daaih dapv jienv mbuo dorngx, maiv doix longc, siev mv duqv longc, weic zuqc yie longc mv baeqv nyaanh nor, yie mv maaih wuov baeqv nyaanh aqv. Naaic nyaanh ndoh mbuo fai, fai mbuo ndoh nyaanh? Hnamv gaax mbuo ganh hnyouv nyungc. Mbuo zorqv nyaanh nyei eix leiz daaih an bieqc dieh nyungc jauv-louc tengx mbuo mangc gaax haaix nyungc jauv-louc yiem seix zaangc daaih ndoh mbuo. Horpc zuqc longc duqv horpc. Horpc zuqc maaih lingh wuonh nyei hnyouv, horpc zuqc maaih Tin-Hungh dorh jienv mbuo, ziux goux mbuo yiem nyungc horngh, longc duqv horpc ceix mbuo ganh, longc duqv horpc tengx mbuo ganh. Jiex jaax yaac mv tengx mbuo, mv longc yietc deix yaac mv tengx mbuo, mv baac horpc yiem horpc. Bun Tin-Hungh dorh mbuo tengx mbuo maaih ziex nyungc mbuo duqv buangh zuqc zuiz nyei jauv, buangh zuiz nyei jauv. Mbuo yaac mv maaih qaqv hingh, fai mv maaih qaqv hingh jiex mv deix. Mbuo mau maiv hnangv Giduc Ziouv Yesu diev duqv hingh wuov nyungc. Norm-norm ziangh hoc tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih qaqv zorqv mbuo nyei loz-maengc, loz-hnamv, loz-fiem-fingx, loz-za'eix, ziex nyungc zorqv guangc nqoi, dongh daaih zoux jienv ndoh jienv mbuo, orqv mbuo nyei hnyouv, corrupt mbuo nyei hnyouv, nduov mbuo nyei hnyouv, zorqv guangc nqoi mbuo nyei loz-hnamv, loz-fiem-fingx, bun daaih nyauv, bun daaih ndoh jienv zoux mbuo nyaiv nyei nyungc. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Zorqv mbuo nyei loz-maengc guangc nqoi. Se gorngv mbuo bun mbuo loz-maengc ndoh jienv mbuo, nduov jienv mbuo, mbuo corc maiv duqv tiuv siang benx siang-mienh yangh ei Ziouv nyei eix, benx siang-Ziouv nyei naamh nyouz, bungx nqoi nyei mienh, aengx loh jienv mbuo loz-maengc, maanc-maanc mbuo ziouc waaic jienv njiec aqv, weic zuqc mbuo yangh nyei jauv maiv ceix mbuo hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor. Oix zuqc bun Tin-Hungh guaiv meih mbuo nyei hnyouv, yienx meih mbuo nyei eix, duqv siang-maengc daaih. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei ei Ziouv nyei eix nyungc, bun Ziouv guaiv yienc mbuo. Hnangv zinh jangx mbuo baaux nzung nor, Ziouv aac, guaiv yie hnyouv, guaiv yie nyei maengc, dorh yie nzuonx daaih, nanv yie benx meih nyei naamh nyouz daaih. Bungx nqoi mbuo ganh nyei hnyouv bun Ziouv bieqc daaih dorh jienv mbuo, tengx jienv mbuo nyei maengc, dongh mbuo buatc nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo oix zoux nyei, mv zeiz hnangv gipv jienv m'zing zoux nyungc. Janx waac gorngv spiritually blinded. Mv maaih Ging-Sou nyei waac dorh mbuo yiem mbuo nyei guaiv, mbuo nyei hnamv, mbuo buatc jauv. Nzunc baav yie oix hnangv nor, yie zoux lamh mienh, yie genv daaih yie ganh zoux hnangv nor mingh, maiv muangx haaix dauh. Spiritually blinded leader, spiritually blinded person. Mbuo laanh laanh mienh, haaix dauh se gorngv mbuo mv maaih lingh wuonh dorh mbuo nyungc, mbuo genv zoux nyei sic za'gengh maiv haih ceix mbuo nyungc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo faix fim oc, yiem naaiv oix zuqc yiem mbuo mangc mbuo zoux nyei, mv duqv bun mbuo nyei hnyouv ngaengc. Kuaix mbuo nyei hnyouv, Ziouv aac, kuaix yie nyei hnyouv dorh yie nzuonx daaih. Kuaix mbuo nyei hnyouv maiv duqv ngaengc Ziouv nyei eix, bungx nqoi bun Ziouv Tin-Hungh dorh tengx mbuo. Yiem E^fe^so 4 zaang 17, 18 yiemc gorngv mbuox mbuo hnangv nor zoux, tengx mbuo hingh jiex mbuo nyei apv eix, bun Ziouv Tin-Hungh gunv goux mbuo, tengx mbuo maiv hnangv ga'nyiec Yiutai zinh ndaangc, no longer live like the Gentile. La'guaih zoux, la'guaih hnamv, hnyouv ngaengc yiem hmuangx nyei dorngx, leih Ziouv Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc go, tengx mbuo mv mengh baeqc, maiv maaih hnyouv hnamv taux Ging-Sou ceix mbuo nyei jauv. Dongh mv deix bun mbuo nyei hnyouv ngaengc jiex daaih, cingx daaih maiv haih Ziouv Tin-Hungh bieqc mbuo nyei maengc, cingx daaih ndoh jienv mbuo norm-norm ziangh hoc, bun mbuo nyanv jienv nyanv jienv njiec, tengx mbuo maiv haih benx kuv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei bou. Cong-Mengh Sou 22 zaang ninh gorngv, maiv dungx caux hungh hec qiex jiez nyei mienh, siepv nyei mienh daav loz-gaeng, yaac maiv dungx caux ga'qiex beqv nyei mienh mingh. M'nziex meih haih zuotc ninh nyei nyungc zoux yaac zuqc koux hlopv jienv, hlopv zuqc ganh. Maiv dungx caux dongh yangh nyei jauv, mv sienx Ziouv nyei jauv, ga'nyiec hnamv mingh ganh bung nyei jauv zoux doic weic zuqc mv deix naaiv. Fai maiv dungx caux qiex jiez beqv nyei mienh zoux doic weic zuqc mbuo caux ninh mbuo hnamv daaih hnangv norm mi'aqv. Fai mv zungh caux maaih fiem-fingx mv longx nyei doic, se gorngv mbuo caux mbuo daaih caux ninh dongh norm jorngx mi'aqv. Mbuo mienh gorngv meih caux deix mienh daaih caux dongh benx jorngx mienh. Ninh gorngv haic maiv dungx caux maaih mv nyungc fiem-fingx nyei mienh, weic zuqc meih caux douc nor, meih ga'qiex daaih caux ninh fih hnangv nyei. Oix zuqc tiuv guaiv daaih bun mbuo hingh jiex, bun kouc mv hlopv jienv mbuo nyungc dongh mau nyei dorngx naaiv, tengx mbuo benx bungx nqoi mingh yiem mv nyungc dorngx. Se gorngv mbuo aengx ga'qiex beqv nyei mienh aengx mingh caux ga'qiex beqv doic nor, mbuo daaih ga'qiex beqv guenx nor, mbuo yiem haaix mbuo daaih ga'qiex beqv nyei aqv. Aengx dongh mv deix fiem-fingx naaiv daaih ndoh jienv mbuo, daaih zoux jienv bun mbuo mv haih hlo nyungc, daaih haih nyauv jienv mbuo, bun mbuo mv haih benx bungx nqoi hnangv Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo horpc zuqc bungx nqoi nyungc. Mbuo zuqc ginv daaih yiem nyungc horngh mbei jauv-louc fungx bun horpc muangx Ziouv gunv dorh mbuo, tengx mbuo haih hlo nyungc, tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo buatc zuqc oix zoux nyei mbenc nyei mbei jauv-louc mbuo hnamv nyei za'eix, bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo hnamv ziangx mv baac Ziouv aac, naaiv horpc nyei fai? Nzunc baav mbuo zoux nyungc mbuo hnyouv gox jienv mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo ginv daaih zoux nyungc mbuo hnyouv gox jienv gorngv mbuo zoux nyungc ni, maaih nyungc eix leiz ni, mingh haaix ni? Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo haiz liuz Ging-Sou. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv duqv zoux nyungc jauv. Oix mingh nyei mv baac Ging-Sou Singx Lingh zoux gong yiem jienv mbuo hnyouv, bun mbuo mengh baeqc gorngv naaiv nziex mbuo mv horpc zuqc, weic zuqc mbuo haiz gorngv naaic mv horpc zuqc. Tengx jienv bun mbuo haih souv duqv henv, haih souv duqv wuonv. Tengx jienv bun mbuo haih, Ging-Sou gorngv bun mbuo mangc dingc Giduc Ziouv Yesu, fixing your eyes on Jesus Christ, the pioneer and perfecter of faith, for the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down on the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinner. Giduc Ziouv Yesu mbuo hnamv gaax ninh, tengx mbuo zorqv mbuo nyei m'zing mangc dingc yiem mbuo nyei Giduc Ziouv Yesu norm ziangh hoc dongh tengx mbuo ceix jiez bun mbuo maaih sienx fim, tengx mbuo ceix jiez bun mbuo maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, dongh duqv diev yiem ziepc nzaangc jaax, dongh duqv borngz zuqc mienh saac yaav ziex nyungc, mv baac setv mueiz ninh duqv zueiz jienv Ziouv nyei mbiaauc maengx, zueiz jienv Ziouv nyei ga'hlen mbiaauc maengx bung. Hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu zuqc diev ndongc naaiv kouv. Hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu zuqc borngz, zuqc seix hnyouv, zuqc ziex nyungc ndongc naaiv kouv. Mbuo nyei m'zing mangc dingc Giduc Ziouv Yesu, mangc duqv mengh, oix zuqc maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei hnyouv, tengx jienv mbuo m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv nyei eix nyungc. Se gorngv Ging-Sou waac gorngv, se gorngv mbuo Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Sou 29, 18 yiemc, haaix norm dorngx maiv maaih laauc yaangh nyei jauv, baeqc fingx ziouc maiv muangx leiz gunv. Mv baac gan longx leiz-latc nyei mienh duqv orn-lorqc. Haaix norm dorngx laauc yaangh, maiv maaih laauc yaangh jauv, Janx waac gorngv, where there is no vision. Se gorngv mbuo mangc mbuo hnamv nyei jauv mv maaih Ziouv nyei oix, Ziouv nyei eix, laauc yaangh bun mbuo buatc bieqc hnyouv taux mbuo zuqc hnangv haaix nor gan, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem mbuo maengc bun Ging-Sou dorh mbuo nyungc. Ninh gorngv wuov norm dorngx za'gengh zuqc ziqc jienv njiec nyei nyungc. Maiv maaih orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo ginv daaih bun Ziouv dorh, se gorngv mbuo mangc dingc mbuo nyei hnamv, mbuo nyei eix, mbuo nyei m'zing mangc dingc Giduc Ziouv Yesu, spiritually fitted vision, lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei hnamv duqv tong, mangc duqv tong Giduc Ziouv Yesu, buatc taux Ziouv Yesu zuqc diev zuqc kouv ziex nyungc nyungc. Yiem seix zaangc mbuo yaac oix zuqc maaih buatc hnangv Giduc Ziouv Yesu haih mangc duqv tong, ninh oix zuqc diev duqv taux dongh ninh zoux duqv gong, ninh oix zuqc zoux nyungc. Ninh mangc ninh buatc nyei mv zeiz yiem ninh nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv, weic yie hnamv baeqc fingx mienh yiem naaiv seix zaangc, meih zuqc zoux jienv diev jienv buatc taux yie oix buatc nyei fangx, cuotv taux daaih bun baeqc fingx mienh maaih lamh dorngx kaux, maaih dorngx hnamv. Tengx mbuo hiuv taux yiem mienh waac ninh gorngv laauc yaangh, Janx waac gorngv vision, duqv buatc taux Ging-Sou dorh hnamv buatc oix nyei fiem-fingx eix leiz daaih nyungc. Tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv Giduc Ziouv Yesu zoux nyei nyungc horngh. Se gorngv mbuo nyei m'zing yaac mangc dingc Giduc Ziouv Yesu zoux nyei gong, yiem ninh buatc nyei, ninh yiem gorn zoux taux setv mueiz, weic bun mbuo duqv longx, weic nyungc horngh ninh zoux se mv zeiz la'guaih zoux, mv baac maaih yietv maaih nyeic zoux taux setv mueiz, diev taux, diev taux gaux. Zoux ziangx gong bun mbuo yietc norm kuv eix leiz hnamv taux, maaih lingh wuonh dorh jienv mbuo hnamv, dorh jienv mbuo bieqc hnyouv taux yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei buatc nyei jauv, spiritually fitted lens hnangv dorh lingh wuonh nyei muoz-ziux dangh jienv wuov nor, mangc Ziouv nyei gong, Ziouv nyei zaux-mbiec, Ziouv nyei yaangh, Ziouv Yesu nyei diev, mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux jienv mingh. Maaih lingh wuonh dorh jienv mbuo, tengx jienv mbuo bieqc hnyouv ei Ging-Sou muangx yiem naaiv seix zaangc mv zeiz hungh hec. Yiem naaiv seix zaangc buangh ziex nyungc mbuo nyei maengc kouv nyei, aqc nyei. A lot of trials and tribulations, a lot of challenges, a lot of experience that is hurtful and meaningless to us. Maaih ziex nyungc mbuo buatc nyei, mbuo za'gengh mv mengh baeqc, mbuo za'gengh mv bieqc hnyouv, weic haaix diuc, weic haaix diuc naaiv kouv. Mv baac Ziouv Yesu ninh hiuv duqv ninh diev kouv nyei jauv weic maaih eix leiz nyei. Mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv, bieqc hnyouv bungx hnyouv gorngv nzunc baav mbuo buangh kouv, nzunc baav mbuo haiz mv maaih. Mv baac mv zeiz guaix Ziouv gorngv, Ziouv, weic haaix diuc yie buangh kouv, weic haaix diuc yie ndongc naaiv mv maaih. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix nyei. Ging-Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix nyei bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv mbenc ziangx zuov jienv bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo bungx hnyouv mbenc Ziouv Tin-Hungh, maiv duqv guaix mbenc Ziouv Tin-Hungh, mv baac Ziouv aac, yiem meih ziangh hoc yie sienx gorngv meih mbenc ziangx bun yie. Se gorngv yie ei jienv meih jauv yangh taux norm ziangh hoc dongh meih mbenc daaih norm ziangh hoc bun yie wuov, bungx hnyouv yiem Ziouv, yiem nyungc horngh, yiem diuh diuc jauv, bieqc hnyouv taux, buatc taux weic bun Singx Lingh dorh jienv mbuo. Hnangv naaiv bun Singx Lingh dorh mbuo, se gorngv mbuo mv doqc, mv bieqc hnyouv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei waac, yiem naaiv Ging-Sou mbuo bieqc daaih, mbuo doqc an jienv hnyouv. Mv zeiz kungx doqc, mv baac doqc za'gengh an jienv hnyouv yaac za'gengh hiuv duqv hnangv nor ninh mueiz deic dorh daaih longc tengx duqv mbuo ganh, ceix duqv mbuo ganh yiem mbuo qiemx ceix nyei ziangh hoc. Maaih lingh wuonh nyei m'zing, maaih lingh wuonh nyei hnamv se ei Ging-Sou dorh mbuo, bun Ging-Sou yienx mbuo nyei jauv, mbuo nyei zaux-mbiec, tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv mbuo nyungc horngh buangh kouv nyei qangx. Mv zeiz guaix Ziouv, mv baac hiuv duqv gorngv maaih lamh dorngx kaux nyei yiem nqa'haav hoz nqaang ziangh hoc, hoz nqaang sic ziex nyungc. Hnangv Ye^le^mi zeiv fienx, wuov zeiv fienx fiev bun zuqc guaatv cuotv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux Mbaa^mbi^lon, oix zuqc diev ndongc haaix lauh, oix zuqc buangh ndongc haaix lauh. Mv zeiv fienx mbuox taux la'buo mbuo yiem jienv norm ziangh hoc nyei, zuqc hnangv nor gorqv dorh mbuo nyei maengc, zuqc hnangv nor goux mbuo gaax, zuqc hnangv nor yiem naaic zoux daaih maaih gaeng-zuangx maaih nyanc, zuqc hnangv nor ceix mbuo hmuangv doic, bun mbuo fu'jueiv haih maaih goux duqv kuv dorn, goux duqv kuv sieqv, haih dorh mbuo nyei maengc, haih dorh mbuo. Mv zeiz yiem wuov norm dorngx kouv qangx hemx Ziouv, nouz Ziouv, weic yie mbuo hnangv nor zuqc hnangv nor duqv buangh, mv baac gorngv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx duqv longx nyei bun mbuo zuov jienv mbuo nqa'haav hingv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo duqv buatc taux hnamv taux mv deix jauv-louc, bieqc hnyouv taux mbuo buangh nyei kouv yiem seix zaangc, mv baac Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo zuov jienv mbuo nyei diev taux, maaih noic diev, maaih lingh wuonh nyei m'zing, lingh wuonh nyei hnyouv dorh jienv mbuo bieqc hnyouv taux dongh mbuo buangh nyei yiem seix zaangc naaiv, tengx mbuo live by faith, mv zeiz by sight. Yiem seix zaangc buangh kouv buangh aqc buangh ziex nyuoz ziangh hoc longc sienx fim, mv zeiz longc dongh mbuo buatc, mbuo buatc ih zanc mienh zinh kouv qangx. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih longx nyei bun mbuo. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yienx jienv mbuo norm-norm ziangh hoc, se gorngv mbuo genv daaih bun Ziouv Tin-Hungh yienx mbuo nyei jauv nyei. Norm-norm ziangh hoc yiem seix zaangc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc bun hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei, mbuo jangx jienv Giduc Ziouv Yesu duqv zoux daaih nyei. Yiem nyungc horngh zien leiz mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu zoux nyei gong diuh diuc jauv, tengx mbuo bieqc hnyouv taux hnamv taux mbuo nyei loz-maengc, hnamv taux mbuo nyei siang-maengc, hnamv taux mbuo ziex nyungc gin-borqc mbuo, ziex nyungc nyauv jienv mbuo nyei maengc, hnamv taux mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo nyei fiem-fingx dongh haiz mv ceix mbuo ganh, mbuo nyei hnyouv haiz hnamv daaih mv maaih taaih-baengh, haiz nzauh, haiz ganh nziex, haiz mengh baeqc, haiz yiem haaix dauh yiem mv dingc nyei ziangh hoc, mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex dongh nyei hnyouv hnamv mv tong nyei mv deix jauv. Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih longx nyei bun yie, yie nyei zungv gauh mv ndongc dongh zinh ndaangc mbuo zuqc guaatv cuotv wuov guanh mienh yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc Ziouv za'eix, Ziouv nyei mbenc daaih bun yie gauh longx jiex. Ih hnoi yie buangv kouv mv baac yie diev jienv, diev jienv weic zuqc lingh wuonh Singx Lingh dorh jienv yie maaih qaqv diev ei Ging-Sou orn yie nyei hnyouv naaiv nyungc. Ziouv nyei leiz-latc tengx mbuo bieqc hnyouv taux yienx mbuo nyei jauv, yienx mbuo nyei zaux-mbiec, dorh mbuo yangh yiem naaiv seix zaangc. Your word is a lamp for my feet, a light to my path. Ging-Sou waac se benx yietc norm dang, mangc duqv buatc mbuo yangh jauv, mbuo zaux-mbiec, dorh jiex mbuo yangh, dongh maaih ziex nzunc hmuangx gorngv mbuo mangc mv tong, maiv baengc jangx. Se gorngv mbuo mv zaah Ging-Sou mangc, mbuo mv fei fangv ziux yie fei fangv Ging-Sou taux mbuo buangh yiem hmuangx nyei ziangh hoc, Ziouv nyei Ging-Sou zoux dang yiem wuov njang dorh mbuo nyei jauv nyei fai? Nziouv hnoi mbenc ziangx hoqc ziangx, norm-norm ziangh hoc zaah bieqc hnyouv dorh Ging-Sou yiem jienv mbuo hnyouv. Taux mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc, taux mbuo yiem nzauh nyei ziangh hoc, taux mbuo hnyouv huaang nyei ziangh hoc, taux mbuo butv domh baengc nyei ziangh hoc, mbuo gorngv, Ziouv aac, ei hnangv meih Ging-Sou gorngv mbuox yie nor, meih mbenc ziangx longx nyei bie. Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih hnamv duqv tongx, weic zuqc mbuo nyei loz-maengc mbuo zorqv guangc mi'aqv, mbuo zorqv siang-maengc bun Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei hnamv yiem jienv mbuo maengc, yienx mbuo nyei jauv, dorh mbuo haih maaih qaqv maaih noic diev duqv dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv, meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaiv diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx sueih. Giduc, Ziouv Yesu, zuqc seix hnyouv, zuqc gin-borqc, zuqc zuiz-mienh daaih nduov, daaih zoux hoic ninh, mv baac ninh zungv maiv sueih gin-borqc ziangh hoc. Ninh zungv maiv hnyouv namx, weic zuqc ninh m'zing buatc Ziouv Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei, ninh zoux ziangx wuov diev jienv mingh. Janx waac ninh gorngv, Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lost hearts. Maiv dungx bun mbuo mau njiec caux hnyouv namx ndortv hnyouv weic dongh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc. Oix zuqc diev jienv. Consider him who endured such opposition. Ninh gengh zuqc diev nyei nyungc, gengh ngaatc jienv nyaah diev, za'gengh longx nzengc banh zeic diev, za'gengh zoux taux setv mueiz. Mbuo se daaih dongh Ziouv laengz wuov mbuo haih duqv buatc nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo mengh baeqc maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv nyei, bun mbuo haih ceix duqv mbuo ganh nyei, mv baac buangh kouv mbuo ziouc maiv haih diev mv duqv. Buangh kouv mbuo ziouc mau njiec, buangh kouv mbuo ziouc ndortv njiec. A'hmuangx yie caux daaih jangx gorngv ninh gorngv ninh zoux i norm saeng-eix, maaih norm saeng-eix zoux gorx ndortv njiec nzengc mi'aqv, kouv gorx taux ga'ndiev, wuom-mbuoqv ndiev, wuom-ndoqv ndiev, wuom-domh ndoqv ndiev mbuov wuov oc. Taux wuov maiv za'gengh maaih nyungc aqv. Mv baac ninh zorqv naaic benx yietc norm hoqc nyei dorngx tengx ninh diev jienv maaih hnyouv ngaengc jienv mingh aengx borngz jienv zanc ceix jienv ceix jienv ceix jienv jiex. Diev duqv kouv, hnamv duqv tong, mengh baeqc. Yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc za'gengh maaih, haiz maiv qaqv lorqc. Mv baac weic haaix diuc mbuo yiem naaiv, weic haaix diuc mbuo buangh? Aengx nqa'haav setv mueiz mbuo oix buatc mv kuaaiv fangx njang nyei bun mbuo gorngv, nyei ningv youc youc nyei dangh jienv. Yiem tin-dorngh guoqv njeiv njeiv nyei njang nyei, yaac mv zuqc nzauh, yaac mv zuqc kouv, yaac mv zuqc mun. Yie hnangv naaiv haih duqv taux norm fangx. Yie hnangv naaiv haih duqv norm fangx daaih nanv jienv yie nyei maengc. Oix zuqc maaih noic diev duqv yiem seix zaangc dongh mbuo borngz buangh zuqc gin-borqc qangx. Meih oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv, kouv naanc hnangv Giduc Yesu zuqc, Yesu nyei kuv baeng nor, hnangv Giduc Ziouv Yesu kuv baeng caux maaih buonc diev benx Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei baeng hnangv nor nyungc. Oix zuqc maaih buonc siouc kouv diev, diev duqv hingh jiex mv deix maaih noic nyei. Hnangv nor tengx mbuo haih benx ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, yaac longx-longx nyei sienx Ziouv Yesu, dongh mbuo nyei Njoux Ziouv dauh. Longx-longx nyei gan Ziouv Yesu, Njoux Ziouv dauh, buatc ninh oix zuqc ndongc haaix diev, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor. Mbuo diev nyei mv ndongc ninh diev nyei, weic zuqc maaih ziex nzunc la'bieiv zoi mborng jienv weic mbuo yietc zungv nyei gong, weic zuiz-mienh nyei gong. Mv deix gengh gauh kouv jiex dongh mbuo hnoi-hnoi dongh mbuo haih buangh zuqc naaiv gengh haih maiv qaqv borngz lorqc. Oix zuqc diev zorqv daaih hnamv taux Giduc Ziouv Yesu diev ndongc naaiv kouv, mbuo oix zuqc diev aengx gauh kouv, cingx daaih haih mingh duqv taux buatc Ziouv mbenc daaih nyungc. Oix zuqc maaih noic diev norm-norm ziangh hoc dongh mbuo buangh nor, hnangv Giduc Ziouv Yesu nor tengx jienv mbuo haih borngz duqv jiex, haih mingh duqv taux dongh mbuo horpc zuqc mingh wuov. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo Laauc Yaangh Sou 14 zaang 12 yiemc gorngv, mv zeiz gorngv heuc mbuo, yie buangh kouv zueiz njiec oc, yie buangh kouv dingh duqv oc. Mv baac ninh gorngv maaih noic oix zuqc gengh diev, diev taux daauh, diev taux setv mueiz, patience and endurance. Buangh mbu'ziex nzunc zorqv mbuo mborqv njang, mbuo zuqc guaax jiez sin ndongc yaangh jienv mingh. Mborqv njang mbuo guaax jiez sin ndongc yaangh jienv mingh. Ndongc haaix kouv mbuo aengx diev jienv yaangh. Wuov zanc wuov siam-suv wuov dauh jiex ninh gorngv mbuox yie daaih tengx mbuo gomv cuotv wuov dauh, ninh heuc nyei ga'naaiv Clint. Siam-suv, suv nyei gox ndongc nor muoc wuov. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, meih hiuv nyei haic, yie mv baac ziex nzunc kouv gorx zoux gong naaiv, mv baac mv zueiz njiec, zuqc aengx diev jienv aengx zoux dangh liuz i นาที liuz aav dangh haiz maaih qaqv daaih. Se gorngv yie zueiz njiec nor, zueiz njiec sin mau jienv mv oix dongz aqv. Ih zanc gengh haih kouv gauh lorqc, wuov yuoqv nyei oc, wuov mbuo zoux seix jauv ndorn ba'luoqc dangh gengh wuov laangh nyei. Yuoqv gorx kouv gorx, ninh gorngv kouv gorx haic, naaiv nyungc yaac doqc yaac kouv, mv baac mbuo aengx diev jienv aav dangh nor mbuo sin guenx mi'aqv. Aengx mbuo aengx zoux jienv mingh aav dangh qaqv aengx faaux daaih. Mv baac ninh gorngv ih zanc mbuo zueiz nor, dangh mbuo sin mv oix sin aqv. Diev jienv haiz kouv dingc, mv baac aengx zoux dangh mbuo sin guenx mi'aqv, zoux dangh mbuo guenx mbuo hlo jienv, hlo jienv, hlo jienv mingh yiem mbuo lingh wuonh, yiem mbuo maengc. Tengx jienv mbuo hoqc diev kouv nyei jauv. Tengx jienv mbuo hoqc diev yiem nyungc horngh. Gong-Sou sou 20 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Yie yaac maiv funx yie nyei maengc weic yie maaih haaix nyungc jaax-zinh. Yie kungx oix zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv yie zoux nyei gong. Naaiv se zoux gong, zoux zorng-zengx gorngv taux Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Maaih ziex nzunc mbuo haiz mv maaih qaqv zoux bou, zoux Ziouv nyei bou. Maaih ziex nzunc mbuo haiz mau, maaih ziex nzunc mbuo haiz buangh ging-borqc, mv baac mbuo ganh nyei maengc maaih haaix nyungc jaax-zinh orqc, mbuo taux ziangh hoc mbuo daaih mienh gorngv mingh ndaamv-nzauv ni. Mv baac mbuo ndaamv-nzauv, mv baac mbuo Giduc mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv longx nyei. Hnamv liuz mbuo nyei mv norm liuh ndopv-liuh mv maaih jaax-zinh, Ziouv nyei mbenc daaih gengh jaaix nyei. Mangc jienv zoux jienv njang-laangc jienv Ziouv nyei mbuox mingh, taan jienv Ziouv nyei hnamv dongh bun taux mbuo, nzie taux mbuo nyei maengc wuov, taux ganh dauh nyei maengc. Tengx taux nyungc, bun dauh dauh hiuv taux, bieqc hnyouv taux. Hnangv haaix nor haih borngz yiem naaiv seix zaangc tengx duqv mbuo, mv zeiz la'guaih hnangv sai tiux mienh la'guaih tiux, mv baac mangc dingc, hoqc dingc, jangx dingc mbuo haaix mbiec zaux, hnangv haaix nor longc qaqv, haaix zanc daaih zorqv qaqv, purposefully diev jienv mangc jienv mingh taux dongh dingc daaih nyei dorngx wuov, tengx mbuo laanh laanh mienh haih zoux duqv ziangx, tengx mbuo laanh laanh mienh haih maaih qaqv, haih borngz jienv, haih diev jienv dongh mbuo yiem seix zaangc buangh Giduc mienh zuqc buangh ging-borqc nyei qangx. Naaiv yiem Ging-Sou ninh gorngv, loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Tov ceix bun mbuo maaih noic diev yaac orn mbuo nyei hnyouv nyei, orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh tengx mbuo zuotc Giduc nyei nyungc ziouc bun mbuo dongh diuc hnyouv, bun mbuo, ziouc bun meih mbuo dongh diuc hnyouv. Meih mbuo ziouc dongh hnyouv dongh qiex ceng Ziouv Giduc, Yesu, Ziouv Giduc nyei Diex Tin-Hungh. Ging-Sou fiev njaaux tengx dorh mbuo gorngv heuc oix zuqc maaih noic juangc jienv, maaih noic tengx jienv doic, maaih noic benx yietc norm sin, yietc sin juangc ceng mbuo ziangh jienv dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei tin-dorngh Diex. Hnangv nor tengx jienv mbuo, bun mbuo yiem seix zaangc oix zuqc mangc dingc gorngv mbuo Ziouv mbenc ziangx nyei bun mbuo, mbuo diev jienv gunv ndaaih kouv mv baac mingh taux dongh oix zuqc taux nyei dorngx, bun mbuo haih dingc jienv mbuo nyei maengc, dingc jienv gan Ziouv Yesu zaux-mbiec, dingc jienv zoux taux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, baeng zaqc tiux taux duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Mangc baeng zaqc taux ei Giduc Ziouv Yesu mbuo mbenc ziangx zingh nyeic haih duqv tengx mbuo laanh laanh mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo heuc mbuo horpc zuqc yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc nyauv ndoh mbuo, ging-borqc mbuo, bun mbuo mv maaih daamv, bun mbuo mv maaih qaqv, bun mbuo mv maaih baengh orn, mv maaih taaih baengh nyei, mv deix zorqv guangc nqoi, mv duqv bun mbuo nyei loz-maengc nyei jauv daaih ging-borqc mbuo nyei maengc. Tengx jienv bun mbuo haih maaih lingh wuonh gunv jienv mbenc m'zing, hnamv haih hnangv Giduc Ziouv Yesu mangc duqv tong, haih diev duqv nyungc horngh dongh mbuo zuqc diev nyei, zoux taux mbuo gong zuqc zoux duqv ziangx nyungc. Ei Ging-Sou Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv taux, oix zuqc hnangv nor mangc duqv tong yiem ei Ziouv nyei eix, haih maaih noic haih diev jienv zoux duqv benx kuv Ziouv nyei naamh nyouz, njang-laangc nyei mbuox yiem naaiv norm zaux-mbiec dongh mbuo horpc yaangh wuov. Taux setv mueiz hnoi hnangv Ging-Sou gorngv, yangh Giduc Ziouv Yesu dingc daaih norm ningv mbuo haih duqv. Se gorngv mbuo laanh laanh mienh zorqv mbuo ganh nyei maengc zorqv daaih mangc gaax, mbuo hnangv nor haih hlo? Hnangv norm dorngx mbuo hnangv nor haih gaqv guangc, hnangv nor haih tengx mbuo ganh haih hlo? Hnangv norm dorngx mbuo ganh haih zaangv jienv mbuo ganh, zoux jienv mbuo ganh nyanv, dongh mv deix dorngx mbuo zorqv guangc guai. Maaih dauh janx ninh gorngv mangc janx ih bunx nyei ndiangx bonsai tree wuov, buatc nzueic nyei, mv baac kuh lienh nyei, yietc zungh ndiangx ndongc naaiv faix gaeqv gaeqv nyei, duqv ziex baeqv hnyangx mv baac gaeqv gaeqv nyei, weic haaix diuc maiv haih hlo? Ninh nyei nzungh zorqv ndoh jienv, niouv jienv, bangc jienv bun ninh maiv haih hlo, ndiangx maiv haih ceix, maiv haih hlo. Korv-lienh nyei weic zuqc mbuo zorqv guangc mv deix ga'naaiv ndoh jienv ninh nzungh bun ninh haih hlo, haih jangv jienv mingh nyungc. Ndongc naaiv nzueic nyei ndiangx-dorn bun duqv ndongc wuov nzueic, dongh ninh hlo daaih, ninh potential, ninh nyei dongh horpc duqv nyungc. Se gorngv mbuo zorqv ndoh jienv mbuo nyei, tengx ceix jiez daaih mbuo nyei lingh wuonh nyei gorn-ndoqv, henv jiez daaih nyungc, mbuo nyei maengc mbuo hnamv daaih ndongc haaix nzueic. Zorqv guangc nqoi ndoh mbuo nyei jauv, Ging-Sou mbuox mbuo, zorqv guangc nqoi tengx jienv mbuo, weic zuqc Ziouv, se gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo hnyouv mau njiec daaih daux gaux, Ziouv aac, Ziouv aac, yie loz-maengc dongh yie oix gauh-sieqv mv duqv guangc wuov deix. Tov meih Ziouv tengx yie nyei hnyouv mau daaih, mv bun yie nyei hnyouv ngaengc. Ziouv aac, gan meih Ziouv yangh nyei jauv. Tengx yie nyei hnyouv mau njiec daaih haih zipv duqv meih Ziouv, bun meih Ziouv Tin-Hungh kuaix yie nyei hnyouv, bun yie haih henv jiez daaih, bun yie haih benx naaiv siang-mienh. Yie hiuv duqv gorngv se gorngv yie zorqv guangc yie nyei loz-eix dongh yie oix gauh-sieqv mv duqv guangc nyei jauv, zorqv guangc liuz yie nyei maengc, yie hiuv duqv gorngv yie buatc ndongc naaiv kuh yiem, ndongc naaiv longx, ndongc naaiv taaih-baengh. Zungv njang-laangc meih Ziouv mbuox ndongc naaiv, Ziouv aac, tengx yie zorqv guangc nqoi. Daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh kuaix mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv mau daaih. Maaih deix mienh mv buatc mbuo nyei hnyouv lorqc. Maaih deix mienh mv hiuv duqv buatc mbuo ndongc haaix jienv dongh mbuo longc yiem mbuo loz-maengc wuov deix lorqc. Mv baac mbuo ganh hiuv nyei ni. Mbuo ganh hiuv nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc daux gaux tov bun mbuo nyei hnyouv mau njiec daaih, zorc daaih mbuo buatc mbuo nyei maengc dongh wuov ndongc naaiv njang-laangc nyei maengc ni. Yie horpc zuqc duqv lorqc, yie zorqv guangc dongh nyei ndoh jienv yie mv deix mingh. Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo yietc zungv se duqv nyei nyungc. Ziouv Tin-Hungh orn mbuo yietc zungv ninh nyei baeqc fingx, mbuo nyei hnyouv tengx mbuo, ceix mbuo. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh kuaix mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mau njiec daaih benx ninh kuv mienh nyungc. Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei maengc, orn mbuo nyei hnyouv, tipv qaqv bun mbuo. Mbuo mbenc nyei za'eix, siang-za'eix se ei Ziouv nyei eix mingh nyungc, mv zeiz ei mbuo nyei loz-maengc. Mbuo hnamv nyei mbuo haih zoux duqv ziangx dongh nyungc horngc mbuo mbenc daaih wuov. Ging-Sou yiem naaiv I^saa^yaa Sou 40 zaang 29 mingh taux 31 yiemc, mangc gaax Ziouv hnangv naaiv orn mbuo nyei hnyouv oc. Ninh bun kouv nyei mienh maaih qaqv, yaac bun mau nyei mienh jiez sin daaih. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh haih kouv haih mau. Henv nyei mienh lunx mienh yaac haih ndiqv zuqc ndorpc. Henv nyei mau nyei lunx nyei mienh yaac haih ndiqv zuqc ndorpc. Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yang jienv ndaatv, ndaix faaux hlang nyei. Ziouv oix tipv qaqv bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oix bun taux mbuo. Se gorngv mbuo kuaix mbuo hnyouv gaengh, se gorngv mbuo lorz bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo yaac bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, longc sienx fim gan Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi nyungc. Mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi zorqv qangx daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh kuaix mbuo nyei hnyouv gaengh, tengx mbuo nyei hnyouv mau, ceix mbuo henv jiez daaih, bun mbuo njang-laangc nyei maengc haih njang-laangc Ziouv nyei mbuox. Ziouv mbenc ziangx nyei qaqv oix tengx mbuo, mbuo yaac duqv zipv mv deix qaqv ceix mbuo ganh nyei maengc nyungc. Mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux.